Sta a posto! Noi facciamo i nostri saluti al Comitato Cappella con un applauso tutti. Mentre noi uscimmo, quindi cancella trasite, mezzo passo re, trasimmi, tu cancella, Scusami. Fabio tu, Ne passami pure per culo. Ne approfittiamo per salutare i nostri sponsor, Caffetteria Zimonaco, Alfred Shoes, Salumeria da Giustino. Sì, sì. Vai a fare Non lasciamo a letto, lasciamo a letto e trasamo su. Ehi, Dura caffetteria Simone, Alfredo Show, Salumeria da Giustina da Giustina, e pure i nostri due piccoli padrini Ruggeri Aldo e Anthony. allora ad Aldo ed Anthony, mezzo passo re, trasimmi in due cancella. In due video di trasino, perché tu teniamo un video di 18. È 2,5 metri, però trasino. Mezzo passo indietro. Mamma mia, mamma mia male. E io chi non te ma pure una madura, ma non mi dica che non cucina, a casa non fa di nulla, si non mangia che mangi. Guarda questo ricordo che ha già fatto una Perché lui è l'originale. Non è Yeah.